mah khua le ram a siat hlan si ruang ih sumpai kan thawh duh lo mi hi a dik maw, ziang tik le sumpai kan thawh le a dik timi hi ruat zet cu a ṭul ih himi hi nangmah na dinhmun in teh ziangtin si sawm na duh hngai, sumpai thawh ve phah phah nain tha ṭang deuh hrih lo pawl le kan khua kan ram a buai le kan sungkhat unau in an tuar tivek lawngah khin mipi cu paisa thawh kan duh ṭheu. Cumi pawl hrangah hin sawmnak in neisak dingin kan lo run lo sawm duh ih malte a kha deuh si khal len a va kha ko men seh ti. Cumi te tal kha sumpai thawh duh hrih lo ih daithlang tampi kan um lai. Cumi pawl hrangah kha deuh in in run sawmsak ning kha kan run lo ngen lawlaw ta ning aw. Siseh, si, a ṭo hlan hi si hrimhrim hi a kha i ti, a na tuk lawmmam ih ramleng si hin ziang ti cia in ha in hmuh kan dothlengnak hi nan tuar ngaingai maw? Chin rampi asilole Kawlrampi federal democracy zalen venak duh ruangah sumpai hi kan thawh hrih ih kan buaipi hrih ih kan ram kan ruat kan ti hi emotional asilole fashion asilole a himi dothlengnak period sungah ka tel ve ti hrawng fangin maw kan tuah ti tla cu kei ka ruat deuh. A ṭo hlan zi kan tuah hi a kha, a na tuk rori si ko. Kan ralkap an thih tikih, kan phum awk tikih, nu le pa kan biak tikih, tu kha tawkah kan dungte ah kan vun sim ding ih, Lal Hmangaih Zual kan ti a pa tla USA a um a si ih, hi tawkah kan vui aw ih a pa ka rak bia ih, a pa ih suhmi cu ralhrang donak ah si maw, sual sipai donak ah si maw, ka fapa hi a thi in ti si e, ka ti. Napin ka awknak a um ih cumi ah a si ko, ka ti. Ka diriam zet ko. Kan miphunpi hmailam zalennak ding le kan rampi zalennak dingah ka fapa nunnak a liam ve, ka diriam a ti. A pacang ka ti. Ka vun rel duhnak khal tuiti bangin hiti kan sawm awk a kha deuh, kan sawm awk hi a na deuh ti vek cu a nepte. Ziangruangah tile kha Falam kan duhdawt, Falam khuapi kan ti kan sal, online ah kan ngan, Falam khua hi duaini kan nei lo kan ti kan lam. Asinain Falam khua cu taktak tein nan hmuh duh le a zuk ka lo hmuh ding, video ka lo hmuh ding. A ram, khuapi, minung um lonak khuapi ho khaw nan khuapi hi tu ah hin. A cui bak in a cu ziang so um nawn ding. Kan peng sung khalah ṭawhlanzi cawl thei le kan si fawn lo. Minung malte kan um, kan nu le kan pa, pitar putar, naunaute thawn a suk a so ah an vak an tawi, bom ṭih ah khua ih ummi khal inn ah riak loin a cui bak in a ziang ha um nawn cuang ding. Falam khuapi a siat ding tlukin a sia deuh thaw zo, minung an um thei lo. Kan tlan darh thluh. Thisen a luang rero. Hliamhma kan tuar rero. Ziang tik tiang ti thei lo. Cumi cu ramleng ih ummi nanmah pawl, tui ka rel zo kha, nan suahnak nan khua le nan ram, nan nu le nan pa, nan sungkhat um lo ngaingai ih America ram lawng ih um ngaingai hi minung ziangzat ha kan um ding. Cu hmanah taktak te ti cun ziang tukin kha tawkah citizen si khal awla na Burmese American sinak tla a hlo ngaingai thei maw? Tu tiangah nanmah kha tawk um sawn nan si, nan thei si, Jews American kan ti vek tla 1% something hrawng an si, asinain tu tiang ziangzat century ha si, Israel ram hrangah ziang tlukin an pumpe aw. Israel ram an din dingah American Jews pawl in ziang tlukin an tha an thawh. Tu sun ih leitlun ih Israel ram khi tluk fate a cahnak ah Israel ram sung ih a um lomi Jews pawl in ziang tlukin tha an thawh. Khi tluk ih ram a ṭhami, a cak ciami hman. Cumi lai ah kannih ram, Kawlram ram farahte, asilole Kawlram sung ih a farah bikmi Chin miphun in kan miphun hmailam hrangah, kan rampi hmailam hrangah dothlengnak kan tuah ve ih ram nuam ih um kan pa le kan mifim neihmi, kan mithiam neihmi mino ṭha ṭha in cumi kan vun interest lo timi cu ṭhansohnak ngai te a si kem, ram nuam ih um ih fimthiamnak kan zir ngah ngai ruangah ti te a si thei kem. Tu in host tu lala khal, in host ringring ih nangmah cu sim ṭulmi na si lo ko nain America ih um kan Chinmi mino, Falam mino pawl tlan dothlengnak kan interest lo kan timi hi ṭhansohnak ngaingai in an ruat maw ti? Khatawk ih um mino thaw tlan debate tla kan tuah ding maw si? Asilole khatawk ih mino um pawl a ngai paih pawl rak ngai hnik uh. Leilung tlun ih minung, miphun ṭhangso, asilole Mithiam leilung tlun ih minuam, mi leilung tlun ih miphunpi, mifim, mithiam leilung tlun ih ram nuam kan timi mino pawl ih an interest mi le nan interest mi te a bang aw ngai maw? Kawl sermon tu kha tawk ih sermon tu pakhat in America ih Kawlram ih sira pawl, America culture in kan nan ti ve ih Bible culture in um sawn au a ti napi na au ih cuvek pungsan in tusun ni khalah i thusuhmi thawn pehpar aw in Laitlang khua maw, Lairawn khua a si maw? Thuṭhimnak ka rel ṭheu, Sakai ram sung ih Chin khua a kangmi thuṭhimnak a cekan tla, Pinkhung ci tla ti aw. NUG kan ti le khitawk ih miphun dang in rak zoh au a tikcu ah an ngaihsak ngaingai lo ding, nangmah le keimah ih kan ngaihsak lo le. Na khua a kang lo ruang ih, na khua a buai lo ruang ih daite ih na um a si le, a poi zet ding, na khua a kang hlanah, na khua a buai hlanah sumpai rak thawh awla na khua buai lo na um sawn ding. Cu lo si le, kan in kan ti buai hrim ding ti cu a si lo, ṭawhlanzi hi lehlam ih kan rel le kan ṭan zit fang. Pathian thusim pawl in sim bangin piantharnak thu an rel tikah, na mit a cawt hlanah, na kut a bul hlanah, na ke a bul hlanah, Pathian in na taksa ih pakhatkhat ih natnak thawi a lo kawh hlanah, Jesuh Khrih zum aw ti bangin, na khua ih buainak na ton hlan ih, asilole na innsang in buainak na ton hlan ih, asilole na kiang le kap na sungkhat an thih an hliam le harsatnak an ton hlan ih dothlengnak ih na telmi kha a sunglawi sawnmi a si. Ka vun sim ko ding. Lairawn ah si maw, khua pakhatkhat in kanni khua kan him ti vekin a ṭongpang kan um ahcun a poi zet ding. Ziangahtile nangmah ih khua lawng kha Chin miphun in asilole Kawlram ihsin la aw hran thei na si lo. Tui kan dothlengnak hi a taktak te Kawlram ah tlangparmi dothlengnak ti a um ko. Asinain tu ih Spring Revolution tla cun Kawl tlangparmi ti um lo, Kawlram ih a ummi hmuahhmuah minung in Kawlram sungah federal democracy kan ngah theinak dingah lungrual te ke kan kartlaknak ah hin ramleng ih ummi hman in sumpai nan thawh rero, Kawlram ih kanni khua him ti vek kha cu vun ṭong ngam ding hman si lo. Ziangahtile kan unau, kan sungkhat, kan khuapi asilole kan miphunpi in hi tluk ih an retheihpi ti thisen a luan ih harsa mangbang ih an um lai ih kanni khua kan him ti vek kan ṭongpang ahcun nan khua in a tuar leh tikah na ṭong a lo theitu pawl in nangmah lo diremnak ah an hmang lai ding. Curuangah siat kan ton ding kha kan duhnak cu, kan duhmi cu a si hrimhrim lo ko nain, siat kan ton ruangah, kan innsang in thihloh kan ton ruangah asilole kan khua in harsatnak kan ton ruangah sumpai kan thawh timi kha cu a thawh hman kan thawh thei nawn lo ding hau kho taktak te ti le. Curuangah tusun ih Lairawn khua asilole Lairawn ih Chinmi khua asilole Lairawn ih Falam khua, khuatum pipi, khuatam zetzet ramleng ih minung a thawng a thawng ih um kha kan thei aw ko. Tuzing ahcun kan ui hrih, kan ui deuh hrih tla si thei le, hnu ahcun kha hminsal rori khal in, khua hminsal rori in kan ti aw ko ding. Ṭawhlanzi kan tuah, dothlengnak kan tuah ceng cu. Ziangahtile hihi a lem a si lo cu. Ramleng ah sumpai kan hawl a harsa tuk ko. Nan tikcu caan nan pekmi a za um tuk ko. Sumpai khal a sunglawi rori ko. Asinain tui ka relmi, tu ih kan ralkap pawl thisen an pekmi hi a lem a si lo hau kho. An thi ngaingai, an kutke a bul, an mit a caw ngaingai. Cucu zawi hrangah so an duh ih hi nuam men ih an tuahmi a si lo hau kho. An at tuk ruang khalah a si lo hau kho. An thinlung ngaingai in thutiamnak nei in hi kan ram hi, hi kan miphun hi lehhnu ih a zalen ve pangah ti ruat in hau kho. Tui ti bangin nangmah te thiarfihlim awk na tum men ding nain na thiarfihlim aw thei lo ding kan rel zo. Na nu, na pa, na sung, na khat, na u, na nau cu Kawlram sungah an um lai ko. Cumi pawl hrangah a ra dingmi kan hmailam, kan miphunpi, kan rampi hrangah ti ih thei keuhkeuh cing ih an duhrilnak ih nunnak liam an si ve hau kho. Cumi ah sumpai tampi na pe, ṭawhlanzi na tuah, cumi ruangah ke kan kar thei. A si hman nain tui kan host a vun rel bang ih kan nikhua zianghman buainak a um lo, asilole ka sung le ka khat kan him lai, sumpai kan thawh a ṭul lo ti pungsan ih rak to men, rak um men ding kha cu a cang thei lo lawlaw mi si. Kei tla cu tui ka ti ko, tui CNO CNDF hruaitu in siseh, Chin hriamkai pawlkom hruaitu in siseh, ralkap in siseh, nunnak rori kan bo ah kha hi ṭawhlanzi ah kan pek, nannih khal nan si ko nain, cumi tikah tu ai nasa sawn ih kan serious kan zaten a ṭul ih ṭawhlanzi tuah lai bangin example pakhat ka vun rel lai ding. Hiti tiangin tu Bangladesh kha kan theih cio bangin 71 ah East Pakistan rak simi kha independent ram a rung si. Bangladesh in independent an sual lai ih Pakistan rak ṭan hmuahhmuah kha tuisun ni khalah an kaih ngah le te dan an pe lai ho. Asilen tu ang ih ka Bible zing ih ka Bible siarmi cu Nehemiah sung ka siar ih cumi thuhla cu si. Jerusalem tundinnak ih Nehemiah ih ke a kar lai ih daite rak um men pawl a tel lo pawl kha ziangtivek an si ding ti le telnak ding thu si. Mizan zing ka siar metmi ahcun thar tundinnak ah puithiam pawl khal an tel ti tla si. Tui dothlengnak kan tuah hi kan tel dan zawng ding cu a bang aw lo khal sehla, kohhran in rawngbawltu in a mipi Kawlram sungah ummi zate hin thiarfihlim aw thei kan si lo timi te kha tuzing ka sim duhmi si. Ka rel ko ding, online ka rel ṭheu. Mizoram kan unau simi in duhdawttu, tuihlan 88 hlan ihsin ral kan tlan ih kuli kan rak hlawh ih kan umnak hmun si. Unau tin tusun ni khal India cozah pi in duh lo lai khal ih in enkoltu an si. Cumi lawng a tawk lo, keimah Mizoram sungah kum 20 deuhthaw, kum 25 cu kan miphun ka rian ve ka ti aw ngam ko. Zep lo ahcun ti ka neihmi ka sumpai malte thawn siseh, ka thazaang thaw rori in Falam mi lawng tla si lo, Chin miphun pi kan ti ding, Kawlram si a rami hmuahhmuah ka thei tawk cun, cumi ka hmuhmi cu kanmai ram a simi Kawlram sungah ummi asilole Chin ram, Chin miphun hrangah ti ih ke a kar ṭawhlanzi a tuah rerotu ai in Mizoram sungah ummi YMA hruaitu le Mizoram ih a ummi MZP, MSU hruaitu le Mizoram sung ummi mi hrekkhat in kan thazaang kan pek ai in thazaang an pe sawn. An ṭuan hi ṭawhlanzi kan ṭan tirah COVID tla um lai. India cozah in awih lo, Assam Rifle ramri an duty, anmai neihmi mawṭaw le an pumpek awk zoh tikah kan pumpek awknak kan zoh si le zalennak hmu tlak hman kan si hrih lo ti deuh thaw in vun ti ding khi a um. Curuangah ramleng ummi kan mifim neihmi, kan mithiam neihmi, upa nauhak mino in kan zaten tui Kawlram sung ih a ummi kan miphun ih zalennak ding, kan rampi zalennak ding dothlengnak kan tuahnak ah hin tu ai nasa sawn in serious in run interest au, run ngaihsak au, sumpai thawn ṭawhlanzi rung tuah au. Cumi lo a si len tui ṭawhlanzi tuah sin a laklawh ih kan colh pang a si len, a laklawh ih kan thazaang a mal pang a si len, ṭawhlanzi kan tuahsan sit ana sin kan donak lawngah si loin, ṭawhlanzi kan tuah tikah Chin ram ahcun hleice in Chin miphun karlak ah Chin hriamkai pawl kon kan um ih, cumi karlak khalah a cak lo bik na si ahcun a lak in na thin a na ding. Hriamkai pawl kom ciocio khalah sumpai na thawh lo le mi kut ah na miphun na lutter lai ding. Na thin a na ding ih tikcu caan na nei nawn lo ding. Curuangah na thin a na ti tikcu caan nei nawn lo ih paisa a tingtel thawh duh khal awla thawhnak san ding hman a um hlanah tu ih thawhnak ding san a um lai ah tel ve aw.